Hră hiăp hrơi sa, amăng hrơi Khua tal rơma Paskha. Tơlơi klă bruă mơak Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan Pô Mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 14, mơ̆ng glông 21 truh kơ glông 26. Hlơi hmâo hăng djă dum tơlơi Kâo pơtăn, pô anŭn yơh khăp kơ Kâo. Hăng hlơi khăp kơ Kâo, Ama Kâo amra khăp kơ ñu mơ̆n. Hăng Kâo amra khăp kơ ñu, hăng Kâo amra pơrơđah Kâo pô kơ ñu. Yuđa, ƀu djơ̆ Iskariôt ôh, laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, yua hơget jing tui anai? Ih pơrơđah Ih pô kơ ƀing gơmơi, hăng ƀu pơrơđah kơ lŏn tơnah ôh. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Hlơi khăp kơ Kâo, amra djă hiăp Kâo. Hăng Ama Kâo amra khăp kơ ñu, hăng ƀing gơmơi amra nao pơ ñu, ngă anih dŏ hăng ñu. Hlơi ƀu khăp ôh kơ Kâo, ƀu djă hiăp Kâo ôh. Hăng hiăp gih hmư̆ anai ƀu djơ̆ mơ̆ng Kâo ôh, samơ̆ mơ̆ng Ama, Pô pơđar laih Kâo. Dum tơlơi anŭn Kâo laĭ laih kơ ƀing gih, kơplah Kâo ăt dŏ tŏng krah ƀing gih. Samơ̆ Pô Pơgang, Pô Jua Adai, Ama amra pơkiaŏ rai amăng anăn Kâo, Pô anŭn amra pơtô kơ gih djŏp mơta hăng amra pơhơdơr glaĭ kơ gih djŏp tơlơi Kâo laĭ laih kơ gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tơlơi mơak klă ta phrâo hmư̆ Yêsu Khua ñu hmâo laĭ tui anai: Hlơi khăp kơ Kâo, amra djă hiăp Kâo. Hăng ƀing gơmơi amra khăp kơ ñu, ngă anih dŏ hăng ñu. Bơni kơ Yêsu Khua. Tui hăng kâo mơ̆n, hăng kâo ƀuh amăng pran jua kâo, hăng tơlơi hơdip kâo amăng rĭm hrơi. Mơ̆ng kâo thâo khăp kơ Khua Yang Adai hăng djă hiăp ñu ƀăng rĭm hrơi, kâo hmư̆ hiăp ñu, hăng iâu laĭ tui hiăp ñu, đuaĭ tui kơ hră kơtuai hrơi blan. Kâo mơ̆n amăng tơlơi hơdip kâo, pran jua kâo hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi čuh alum, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, kâo thâo kiăng khăp amăng sang anŏ, kâo thâo pap ñai brơi kơ amăng sang anŏ wơ̆t kơ adơi amai amăng dum dar. Hmâo mơ̆n djơ̆ hrơi kâo, kâo hơngah kơ Ama Adai, hơngah kơ Khua Yang Yêsu, kâo ƀu kiăng hmư̆ hiăp ñu ôh, kâo prŏng kơ tơlơi hơdip kâo pơwih amăng sang anŏ, kâo mơ̆n amăng pran jua kâo ñu ƀu hmâo tơlơi mơak, ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ƀu hmâo tơlơi čuh alum ôh. Lu kơ tơlơi truh tơl, ñu hmâo tơlơi bơngăt bơngañ, hmâo tơlơi tơam, hmâo tơlơi jơnač, anŭn tŭ tă anai kâo bơni kơ Ama Adai. Kâo ƀuh, kâo mơ̆n amăng pran jua kâo Ama Adai ñu ƀu lui kâo ôh, ñu khăp nanao hăng kâo, ñu brơi Ană ñu Yêsu Khua dŏ nanao amăng tơlơi hơdip kâo, hăng ba jơlan kơ kâo, anŭn tŭ tă anai kâo bơni hơơč hăng pơang kơ Khua Yang Adai.